Hello guys, aji bi moi notun video loina ahi bole ase de. Aro viewers khan sob ami la channel te welcome kuri ase. Aji la video tu, aji la content tu ki ase koile tu, moi eri olop pali ase, etu dekhai dibo koina video loina ahi ase, to apni khan sai thakibi. Video tu morom pra skip nakurina first pra last tak sai dibi de koina request kuri ase de. To moi etia dekhai di ase, sabi. Ena pali ase. Kunba tu nest banai ase etia, aro kunba banai nai, kunba tu ghushai nai, kunba bishi bhag ghushi jaise nest te. Aro viewers khan sob, sob manu kun kun sai ase to alag manu khan lote kini na kha tu bishi dam ase, bishi loss ase. Etu pra nijor nijor pra parile tu enika olop solop hoile bi nijor khabole karne pali na khaile tu bhal ase de koina janai di ase. Sabi, etu khan ase. Aro nest bana khan tu yate bosta te hali na ase, moi dekhai dibo. Enika yate hali na ase, pata bi hali na ase, etu mango la ghas etu pata dhurina hali dise, tate taikhan nest bana ase, sob nadikhi bitor te ase. Aro yate bi ase, apni khan sai lebi, kunba nest banai ase, kunba banai nai. Nest bana tu dikhi ase na, etu thaki ase, enika ase, yate bishi ase de. Aro yate bi ase, hey, sabi carton te, hey, etu tu nest banaise. Aro tate bi banaise. Aro bitor te bi ase de. Paper pra bon kurina ase, hey. Yate bi bishi thaki ase. Taikhan nest banai pra moi etu uthabole napare, hey. Nest tu, hey, ena banai na ase, hey. Sabi. Sob manu alsi nakurina nijor nijor khabole karne tu pali na khaile bhal ase de koina janai di ase. Aro yate bi ekta daba ase. Yate bi ase, hey. Bitor te bi ase. Hoile bi kunba tu yate bi nest banai nai. Ketia taikhan dana nakha hoi jabo. Nakha hoise koile tu uthai na bosta te hali hali na nest banabole diye. Tu taila dana tu etu ase. Moi dana khan bi chini na rakhi ase. Sai lebi, koa nishina alsi nakurina alag manu khan ke kini na khabole badli tu nijor pali na khai safe ase de koina janai di ase. To kun kun sai di ase viewers khan, apni khan sob ke bishi thanks di ase. To aji tu iman te khatam kuri dibo, to next video te aro log kuribo de koina janai di ase de.